Oljarawa media takuk jongno belai ke hambai. Sungtini ora asuk lajak joto Tripura rajani Tripura jekrok. Tripura jekunggai sungtini ora kok thaisa thainai sanani bagi ma phaikya. Bukhawa belai kheno hilikjak belai kheno bukhayokjak bukhakiyorjak. Karon chini hojagiri belai khai chini ঐতিহ্য जों abono belai ke palailai aboni bisingono chini buru dofani takhok tei bukhuk songhagai teibo hojagiri no kaham kai naithotok kai palailai borok saimano lai thangnai 8 tarik boga phawo hojagiri terno tui kaisa kotor ma panda ongkha o pandano songjanai rok ongkha chini bsku borom ganang bsku chini khajani takhok song borok no balai khe hambai mario obo haiki chini otijjo no rombitan mani bagi aboni bisingo chini Tripura hasteni borom ganang mukhyamantri bono aro invite khaike chini borom ganang mukhyamantri bo thangka belai khe kaham ko aro kono political ni bagi thangmani ya kaisa festival hingkai aro মিলন উৎসব আরো যত কালার যত পলিটিক্যাল নি বরক যত দফা যত জাতি নি বরক নো থাঙ্গু আরো এনজয় খায়ু বনো পালাইলাyo মানিলাই বেলাইকে কাহাম নাইথতকে প্রোগ্রাম ওংখা ফিয়াবা ও প্রোগ্রাম নি বিসিংবনো কাইসা বেলাইখাই খা দুখ নাংমানি খা খামানি হক চিনি বরম গনাং মুখ্যমন্ত্রীনি বুখুকতে অংখরই থাঙ্কা abo जों हिंगिया bono je bo bini bokhaw musungui sakana hani phiaba जों aro nukha bo je okok no sapruo bo bason dipruo swijak no nasidi porioi bo sawo je bono swi nai bason o bororok hoitoba wrong information rikhana aboni bagai bo okok sajaka bokok male chini buru dopharok borok Bangladesh ni phayu ni saka abo belai khaino chini bokhaw khanangkha जों tini Tripura jek ungui 20 dopha chini Tripura jekrok जों belai khe bokha dukho nangkha karon tini buru rok no Bangladesh ni phayu ni hingka hangkai abo sudu buru rok na hinmani khajani takhukte bukhuk jokno jara nai tongnai rangna ang opono koinan mujung oro जों bulwan chuknan kogi oro hoitoba bini bukhawo sai tini buru rok no saka khnawo tei khoroksa siri nai chini jomatian no da sairi soni tei kaisa program bo chini koloi no da sairi no Bangladesh ni phayu rangkhol no da sairi no mogrok no da sairi no sakma no da sairi no abo si जों belai khikiri abono no जों wan suklai ma tongnai tai jara siri nai rok bo kaham kai siui wan sugui kaham kai toitho no rugui siri thangkai belai khe hamnai nei ang tini sanani musunggo tini chini borom ganang mukhyamantri bo oro sanani naikana je bini kogo जों bangla o khnamani Tripuri community ni pore no riang community borok hingkai second largest Tripura o lok songkha community Tripuri ni pore karon जों debroma rok bo Tripuri community no masi akok no sanani naimani bo aro riang rok hingkai Bangladesh ni phayu sari ri phiaba chini raja rok ni amal ni simi o riang ni hoitese raiko chak raiko somhini judo joy kheti phayo chini raja rok ni yagra debrang ni phayo
abono hoito ba bo siada angka जों siliya aboni bagoi angkai obose sanani musungo chini Tripura haste ni jotto borom ganang Tripura sarokno 20 dofa Tripura sarokno जों wan sugoi babioi tongna nangnai o jorao जों bo sapano जों oro nang Bangladesh ni phai himla riang rok Bangladesh ni phai himla hani जों bai जों oro kok banglaina kokya wala laina ni kokya bokhao dukho nangoi जों tai bo kok thansa ya pribaksa kok thaisa जों laina ni jora aboni bagoi o jorao ang obono kok koinai jotto haste ni lukorokno tai chini borom ganang Mukhyamantri no bo ang obono koinai hoitoba Mukhyamantri no slip of tongue bongui mano yakhaiba o je suiri nai bono o tothyo a suiri nai ni wrong information bo ungui man aboni bagoi abono taibaisa সংশোধন khai rikhangkai chini borom ganang rajyoni Mukhyamantri belai kheno janai hini je ani kobokmung le obono jotono hambai।